Te gonotantrik andolonor proyojon age. Gonotantrik andolonor proyojonan olode bibhinno bhabe. Ek olode street-or moddhe, dui olode eni uni, eni uni siyottun sori jana goi. Tumi sinte guri paro, jodi ei issue-an loi jibe khub ekkan strong, dol, appreciable position loye, Kajal Talukdar babu, te jodi resign gore de oi, sen do international news oi jebo goi. Regional Council-o manuchchune jodi bekkune hon de oi, ami ar thei no paribong ar, hitte amar accord-tani, amar accord-tani implement no or, te siyen jodi oi thai de oi, te sekke birat ekkan andolon sristi obo without coming into the street. Mui ei jinissan hom, hille jodi Jonosonghoti Somiti torobottun District Council-or je member-un agon Jummo-un, tara jodi bekkune resign don de oi, se impact-an ami 1000 manye poran dinedi je toman obo, sittun bej obo. Bangladesh sorkaror mu degebar pot no thebo. Jidukkun diplomat agon, jidukkun international community agon, tara bekkune jagi udibak. Ikke ami jodi bidesottun madi udi, mone hole Americattun madi udi, mone hole Australiattun madi udi, mone hole Indiattun madi udi, hobakke iyun do baire manuj. Hill Tracts-ot jara power-ot agon, tara do no manuj. Te senotte hongotte gonotantror pot, gonotantror struggle-or pot ekhono porjonto senyo oi. Borong ami utilize no guritte. Ami jodi utilize guri, Jonosonghoti Somiti jodi Regional Council-ottun sari de, jidukkun Hill District Council-or manuchchune agon, tara jodi sari don, mui ei jinissan hobem, Yunus sorkar puro nore bore oi jebo goi. Ama idu bideshi diplomat-tune visit gotton de. Ama issue loi hoda hor. Tara bana hoda hoi no patton ne, karon olode ami dejottun siyen pick up no gorir, except ekkan diyen manobadhikar longhon jekke obo sekke te. Hintu political movement an nei. Te senotte je jinissan proyojon oye, siyen olode Parbotto Chottogramot, Bangladeshor moddhe ami mone hole songkhelogu oi, still ami jodi gonotantrik bhabe jodi fight guri di oi, ami jodi resignation politics suru guri di oi, ami still jidibo. Still Bangladesh sorkarore tole ani paribo ebong ikke besi paribo. Karon Yunus government-e international community support no ole sekke do te thei no paribo. Tare hille hi peleba. Te se muhurte ami jodi gonotantrik andolon guri di oi, ami gonotantrik andolon successful obo. Sosostro songramottun bej successful obong jodi gonotantrik andolon guri di oi. Kintu siyan no goranar phole jodi sup guri thei di oi, sale hissu no obo. Te last-edi je andolonanor hoda hong, Jatisonghot je Universal Declaration of Human Rights age, sedikke 3 number preamble paragraph. Mane preamble-ar paragraph-o Bangla an actual translation an, mane starting je paragraph-un age, third paragraph-ot lega agede, "If a man is not to be compelled to rebellion against tyranny, human rights must be respected." Mane iggo manuj jate te rebellion guri no pare para, te jodi baddo no oide oi je tyranny-r biruddhe, sekke tar manobadhikar respect gorana uchit. It means Jatisonghor je Universal Declaration of Human Rights age, se Universal Declaration of Human Rights e hoide ottechar nipironor biruddhe manye rebellion guri paron. Te sale ami hitte Parbotto Chottogramot guri no pattong, amar do se jinissan no age. Te senotte mui je hodan hobar sangor, last-edi se jinissan olode bek group-uno idu mui appeal gorongor. Siyan Jonosonghoti Somiti ok, Jonosonghoti Somiti MN ok, UPDF ok, Gono ok, KNF ok, ar jidukkun organization te laksan. Ebong mui Changma hodadi hongotte karon olode majority Chakma hine, Chakma unor hujjiyane bagi unore hinamai ani nuarette. Je Universal Declaration of Human Rights preamble paragraph 3 age, siyen tumi bekkune porine pori suru gorana uchit. Te ei last point-ot mor Jonosonghoti Somitir chairman Sontu Larma idu ekkan, ta manuchchuno torobottun mor ekkan appeal age. Se appeal-an olode simple. Tumi andolon guri gurai CHT Act-ot sign guri gurai CHT Act-ot pene peyo sorkare sin side guri di. Siyot ar hissu baje nei ar. Te ei muhurte je chairmanship-an age, siyen Jonosonghoti Somitir sobcheye boro boja oi jeyegoi. Goda Jonosonghoti Somitir as a political party sobcheye je heavy load-to age, siye olode Jonosonghoti Somitir chairman Sontu Larmar je regional council-o chairmanship. Mor request olode, buro boyosot moribar hatalle bekkune sanne nijor faujiun ekottor guri thadok. Mui sekke je mone gurim be Sontu Larmar siyen ekkan daitto age, manuchun ekottor guri jana. Te manuchun ekottor guri no parle, ta manuchun, jiun ta dolot manuj agon, ikke je poribortito poristiti sristi oye Bangladesh nile, siyot baji jebakkoi. Ebong mui ei hodan hom, tar party manuchun, tar poribaror manuchun, bek manuchune tara suffer guribak. Te se suffering-an bondo guribatte, no obatte, manuchunore egottor ona dena proyojon age. Te siyen jodi no oide oi, mui mone goronge, at least jiyen gele barot hoyong, siyen olode Bangladeshot je poristiti age, siyen je hono hittedi jei pare. Kintu siyot Rangamattet Kalyanpurottun tomar hono option nei. Te senotte ei Jonosonghoti Somitir tara manuchunore irit dena uchit. Ar jodi irit dena oide oi, tarar je manuchun agon, mui gelle bare do hoyong, ja pot te dhorana uchit, jate ekkan andolon guri pari ne pari hono tigi thei paron de. Hitte Parbotto Chottogramot tigi thei no parle Changmaun pittimit hono jagat tigi thei pattak noi. Karon mul srotto olode Chakmaunor sidu. Te sei khetre mui arekkan hoda hong. Je andolon guriye party ikko, te jodi hodokkani karjokolabot lipto oi, ar se lipto onei jodi sini bondo guri no paro, siyen madok ok, goru ok, Burmese cigarette ok, siyene sangadik organization-ore khoti guribo. Specially ei dejor manuchunore, karon tarare ekkan sentiment age, tara gorubore pujon. Ar bagiyeni tara accept-oi no goron. Te se dhoronor karjokolap-oi hi hojone benefit no odon. Siyanotte goda jattoi ami bodnam or. Te senotte mor last je jinissan hobar age, siyan olode baki je songothon agon, tinan option hoi dilung, je jiyot pare siyot contribute goro, constitutional process-or moddhe contribute goro, dui, democratic andolonor maddhome contribute goro. Ar jodi se duan jinis no oide oi, je Jatisonghor Universal Declaration of Human Rights-ot tar preamble ar paragraph oye je ottachar nipironor biruddhe manjore rebellion guribar, bidroho guribar ekkan odhikar age. Se jinissan tumi dole dale suni pariba ba guri pariba, ebong se Jonosonghoti Somitir bidiredi jara agon, tarattun bujana uchit je ei dejchanot, at least mui jidu agong, ama dejot, Bharotot, Yunusor hono manuj, se sorkaror hono manuj acceptable no obak. Te siyot hinamai mui mone goronge age pore jinissani gai gai pudi udibo. Te iyot ekkan diyan comment je jinissani degilung hode hode. Oneke hon, ekkan question olode, tumi bana sittun hinamai bugi bugi thago. Te se hodan sinte guribar agedi mor tomaidu ekkan proshno. Jonosonghoti Somiti 99% neta do Indiat. Tumi iyen je holli. Sontu Larmar family do idu bek. Sontu Larmar jamei bideshot do agon. Tara sidu jene je fight gotton nodi. Ei je hi ekkan concept nigiliyo, mane jaga anot thele te fight guri pare. Sheikh Hasina Bangladeshot jene je fight gori lodi. Na Dalai Lama Tibetot jene je fight gori lodi. Ei je bibranti goron, siyen loi deshor manuj jara agon, tara bibranti no oyo. Te dui, je jinissan age, se jinissan olode tara always hon, bideshottun hissu no goron, contribution nei. Bidesho manuchchuneyo tara time pele nei pele icche contribute gotton substantially Bangladesh sorkare sap patte. Bangladesh sorkare hono Jonosonghoti Somitittun sap no pai. Karon tara hono protest no goron. Iune udile tarare matte jut, tara obakke o iun hinamai bejal gora ecchon. Baki dibe group agon, tara gele tarare sidikke guri guriba. Tumi judi dejot sode oi, mor hona uchit noi. Tumi nije dego hoibe manye forcefully hoda hoi paro. Situation ani allow no gorer. Ar tumi se jagat eni hoide bideshi manuchunor hono contribution nei. Te sale je South Koreat, Americat, Australiat, Franceot, UK-t, Indiat ami jodi protest no guri di oi, te sale do Parbotto Chottogramo manuchun marle yo hi hojone protest no guribak. Te egottor ode hi osubide? Sartho, mui bana ei jinissan hombe, egottor jodi oi no paronde oi, ek dagi manuj sangadik bipodot poribak, jodobode bipodot poribak. Ebong mui je hodan hongor, with seriousness hongte, tara bohut bipodot poribak. Te senotte iyen oi somoy. Te ei je Regional Council recruitment bondo guri dilak, tara jodi successful onde oi, ekkan jinis mone ragiyo, Parbotto Chottogramot Jummo une ar sagori pedak noi. Hoyekdin pore jekke sagori nigilibo, tui mo hoda mone ragiyo, goda dejottun tara apply guri pariba. Bana Hill Tracts-o bidire je settler agon sigun noi. Te sekke ama manuchune bore ebak. Ama idu na school sole, na college sole, na interview londe sigun ama manuj. Hono sagori pedak noi ar. Te sagori no pele, ikke je ekka ek dagi manye sagori ekka ukku he de padon sagori di. Siyeniyo sej oi jebogoi. 20, 30 years pore jodi ibe ekko Changma hinam doptorot nei ar. Ek, sagori sej. Dui, tui business guri no paribi. Siyodo sej. Tin, ekkari hoda hole, hoda no sunile, tore ugrobadi ho hai, iyen ho hai, arrest guri gurai case lage lugai. Thik guribak. Court tarar, judge tarar, police tarar, army un tarar, bek tarar. Te ei poristitir moddheyo jodi manuchune still egottor obar no san, osamajik karjokolap jiyeni Bharotor manuchune gom no pan, siyeni goron, sale tumi mone guriba de se manuchun Parbotto Chottogramor Jummo unor baledi no san. Kintu mui finally ekkan hoda hom, just because tara baledi no san, siyanor ortho noi hono ekkan jinis ruke debo. Once again hongor, just because hono particular group, particular manye tara obstruction guribak, siyanotte hono ekkan jinis baji thebo, tumi se jinissan mone no gojjo. Se jinissan jodi baji thedo, sale Bangladeshot 1971-ot Razakar uniye, Albadr uniye, bekkune successful uniye oi Bangladesh sadin no olo. Mui just ei jinissan hobar sangotte. Kakoti minotir somoy oi jiyegoi. Mui je hodan hongor, se hono kakotiyo noi, minotiyo noi. Iyen ekkan olode just poramorso, mui je jinissan degongor. Se jinissan olode bego last-e ei jinissan hom, Jonosonghoti Somitir constitutional movement-or hinamai bhumika age, democratic movement-or bhumika age, ebong Sontu Larmar ta manuchunore free guri dena proyojon age, jate tarayo bagi unno milinei mili bibhinno dhoronor andolonot jog di paron para. Te se jinissan jodi no oide oi, unfortunate, hiju manuj bad debak, kintu hono jinis no rugebo, se jinissan tumi monot ragiyo. Ebong ek somoy ebo, ami aro Facebook live-ot ebo, ami aro alochona guribo, ami aro situation degibo. Mui ei jinissan hom, jigune no sunodon, bar bar poramorso dinei diyo no sunodon, tumi Manikya Abor sindi ena oba. Te senotte it doesn't matter actually. Mui jodi appeal gorongor, ele bohut gom, haron ami manuj hom, amar se ijebe ele bekkun gom. Hintu no eleyo je siyan ruke debo, mui mone no gorong siyan hono ekkan factor obo. Sidikke guri factor ole pittimit hono jagat andolon guri no udilon. Te senotte ei je hodan hongor, once again, mor request olode Jonosonghoti Somiti ugure Rangamattet Regional Council-ot je manuchune boi agon, tumi ar tomar party ugure tumi boja no oiyo ar. Tomar chappani bana jatto noi, jatto do agei, jattottun besi tomar manuchune suffer gotton. Na hoi patton, na hinamai mili patton, na inni je patton, na unni je patton. Tumi nije tomar manuchunore sobcheye sabe ragede rage ekkan tarar je protibha age, tarar je ekkan commitment age, se jinissan no dotte. Te siyen judi tumi no dode oi, siyen judi bola jore hi hojone gurinei guri se battan judi bangi jai de oi, siyenor consequence hintu alada obo. Once again hongor, Jonosonghoti Somitir netaun, especially jara Rangamattet ago, Regional Council-ot ago, tumi ba especially jara leader-or, hi nang hoi, tara leader-or close manuj agon, tumi judi manuchunore chap dinei di bondi guri ragene ragi, tumi je judi tarare manuchunnoi milinei mili contribute guribar sujog no dode oi, sale onno hiyo jone golle gi se consequence-an se neta unotte bohut hi nang hoi harap obo. Te senotte hujuli thelo, ei jinissan bujiba, CHT Accord sej, CHT Regional Council sej, CHT Hill District Council sej, te siyot bana Jonosonghoti Somiti noi, siyot ek ekko Parbotto Chottogramor manjor, raja hoite proja, proja hoite raja, neta, bekkunor role age. Te senotte role-ano finally at the end of the day Kajal Talukdar babur age, ebong Kajal Talukdar babure bohut manye se agon, he will follow the footsteps of Gautam Dewan. Te Gautam Dewan babuyo tumi hobor po, teyo ei Rangamatit je danga oye, satro une andolon gurinei guri, te resign de. Te sei dristantoan jodi follow goronde oi, aro jodi onno manuchune jodi join goronde oi, Parbotto Chottogramo manuchun 10 lakh oleyo still 18 koti manuchunore hili di paribak. Parbotto Chottogramor 10-15 lakh adibasi hille jodi bek Regional Council-ottun resign don, jodi Hill District Council-ottun Jummo member-un jodi resign don, Bangladesh hili jebogoi, Yunus hili jebogoi. Bekkune resign no dileyo, jiune firm stand loyon, for example, Kajal babu, ba jiunor ekkan responsibility age, for example, Sontu Larma, for example, Gautam Kumar Chakma, ebong jara JSS-or top neta Regional Council-ot agon, tara jodi jande oi, tumi ekka seyo international community hi reaction oi. Doge no ole dibe de, siyen noi hinamai CHT Accord nuo guri ekkan hinamai poran pebo. It will come alive. Hintu siyen jodi no gorode oi, sale mane bekkun gumot mara jeba. Iyen hone oi iyot sajjelung. Thank you.